«Юрган» телеканал тшӧтш пуктіс ассьыс пайсӧ та гажсӧ нимӧдӧм могысь. Сідз, менам уджъёртъяс да регионса нималана войтыр лыддисны коми литературалы подув пуктысь Иван Алексеевич Куратовлысь «Коми кыв ме тӧда» кывбур. Коми кыв ме тӧда. Ыджыд тор оз шуна, тӧда ме и сійӧ, оз и сӧрна уна. Тайӧ кыв мем дона, небыд, мича, гора. Вунӧдасӧ Ен мыжӧс, кодыр сійӧн кора. Тайӧ муса кылӧн чой-вок сёрнитӧны. Тайӧ кылӧн меным ай-мам бур сиӧны. Тайӧ кыв ме кывлі аслам люлю дінын. Сійӧ менам вунас сӧмын дзебанінын. Тайӧ кывлысь мичсӧ сьӧлӧмӧн ме кылі. И ме медводз сійӧн ньӧжйӧника сьылі. Та кылӧн мукӧд гораджыка сьылас. 120 000 пель сэки уна буртор кылас.